Ocalar içün Nobel mukâfatını qazanmaq ve million dollarnı elde etmek, ukrain ocası dünyanıñ eñ yahşı ocaları sırasına kire bile. Bugün arizalarnı qabul etmege başlaylar. Yarışnıñ serlevası Global Teacher Prize Ukraine ğalip üç buçuq 1100 dollarnı qazanacaq ve yıl devamında ihtisasnıñ seviyesini bedava kötere bilecek. Bunıñ ile dünya mukâfatına qayd oluna ve Dubayğa bara bilecek. Anda dünyada eñ yahşı ocanıñ adı ilân etilecektir. Mukâfatnı üç yıl evelsi arap milliarderi tesis etti. Mukâfatnı zenaatqa qoşulğan isse içün bereler. Miqdarı million dollarnı teşkil ete. Bıltır mukâfat namzetlerinden biri Krapivnitskiyden ingliz tili ocası Anna Dudiç olğan edi. 50 ocalarnıñ sırasına kirgen edi. Final iştirakçilerini 179 memleketten 20 biñ ocadan saylay ediler.